kakhulu. And now i-brothers zakhe zazimcaphukela. One of the things endiyibonileyo kathiwa zazimcaphukela ndafumanisa xa iBhayibhile iyayinotha into ethi wayengabuthanda ububi uYosefu. Now abantu abangabuthandiyo ububi banayo into yokucapheleka. Ngoba uYosefu i-brothers zakhe zazithi xa zisenza ububi yena abayocela kuyise. Now akathandwa umuntu onenyaniso phakathi kwabantu abahleli naye. Kuthiwa lo ufuna uzenza bhetere ngathi kanti lo mntu ngumntu wenyaniso. Now yenye yezinto eyibangela ubana oobrother bakhe bangamthandi. Now he found favor kuyise because when ungunyana loyali uyathenjwa nguyihlo, and once wathenjwa nguyihlo kuqale kuvuka i-enemy zokhulanaza. Because abantwana bakokwabo babe nomoya ofuna umosha sometimes. Abantu postile abafuna umosha bathi ngobeni kwizimvu babayozalusa kodwa baziqhele ehlathini. Ogqiba kwabo bathi zityiwe ziyinyamakazi. Abantu abanjalo thatha uYosefu wathi xa efika beplana amacebo anjalo ayobacela bise. Now ithi iBhayibhile kwenzeka into yoba uYosefu njeba efumene ifavor kuyise kanti the favor of God is upon him. UThixo wamnika iphupha. Eli phupha wabona izithungu. Esakhe isithungu sama phakathi zonke ezinye izithungu zakokwabo zaqubutha kuye. Now yaba yingxaki eli phupha. Wayenalo ilungelo lokuba alichaze ngoba ngabantwana bakokwabo apha. Yena ngenhliziyo yakhe akabona ingxaki yobachaza iphupha lakhe ebantwaneni bakokwabo. Because kakade impatho yobomi bakhe lena. Akanabo abanye abantu benochaza kubo. That is why xa ndinephupha bantakwethu lazini iphupha lam. Ngoba inhliziyo yami iklini phakathi kwenu andikhomithi nani. Kodwa ndinephupha. Wachaza iphupha kanti ishukile indaba. Because akho mntu oye wadinga uinterpretela uba lithetha uthini eli phupha. But everyone just knew uba le ntwana ithemba sonke apha endlini including wafundana sawuphupha. Ndihleli phaa endlini mntakamadoda ndinqenqa ngomqolo phaa ndithi Thixo, why ntoni le ibangela uba eli phupha letha umsindo ngaka. Apha kum entliziyweni kukhona into ethi aba-brother ayibhalwa eBhayibhileni but ibekwe nguThixo entliziyweni yam that aba-brother bathi bovela iphupha baqondana le ntwana ithi sawuqubutha kuyo. And 2 le ntwana iyathandwa ngutata kakade. And 3 apha ekhaya kukhona imfuyo enintsi apha ekhaya, which means utata xa ekwazi uyenzela ingubo le ntwana angayinika yonke le mfuyo siqubuthe kuyo. Because ilevel yabantakwabo ibingapha kwisurrounding yabo bebengayazi uba eli phupha licela izizwe. So kungenzeka uvalelwe kanti uvalelwa ngabantu ababona kule level abangaboniyo kwilevel yaseyiphupha. Now, Joseph was struggling ngenxa yephupha lakhe. But one thing engithanda ngalo mntu umnike wona mpostile, don't wait upon their God. Abantu abantu bayamfukela but I'm waiting. I am waiting. Indwaki ndiyayazi ndakhe ndathi ndihleli ndaphupha iphupha baqubutha bonke izithungu zabo. Esam isithungu sasala sipile. I am waiting for it. Ngoba I approve but I am waiting for it. Ngoba mkhathi ngandithatha bangayithatha lutshoni but I am waiting for it. Ngoba bangayithatha I am waiting for it. I am waiting. Indwaki ndishaka
endayibonayo babona izithungu zenu zikhuluka kwesami. Sure. Andizangothetha ngento yoba nibadala kunam, andizangothetha ngento yoba nisingudala kunam, andizuthetha ngento yoba nifuna kuqala ecaweni, kodwa izithungu zethu zibonile zikhuluka. I'm waiting. I'm waiting. Now, iphupha lakho Yosefu walinginela ngaphakathi. Abantu athi kuye laba bangadoyisa physically, but abangakwazi ukuthi iphupha lakho. Laba bangathi bana ngihamba ndenzela amacebo, kodwa iphupha lakho lingaphakathi. I am waiting. Bapha abantu abathi silindile. Laba wethu inkosi, laba sikwazi siphumelanisa, bathi silindile. Laba ungayifuni iminyango yethu, sikulindile abantwaleni, sikulindile. You waited. Now come because andifuna uyenzani. Then ithi iBhayibhile baplota ke benza lonto bayenzayo. Now into ndifuna ukuyithetha intoba sometimes bangakuvukela kakhulu kanti baqhuba iphupha labo balihambe fast kakhulu. Engesho bakuvukela kakhulu kanti bayathusha kakhulu bakhawuleza. Umhlawumbi bawayengavulelwanga nalizomprotha iphupha, but badivukele ukuze likhawuleze iphupha lakho, because xa ndivukelwa ndizawukhala kakhulu uThixo. Andizurilesa ndiyavukelwa, andizurilesa ndiyavukelwa. Xa belele ebusuku ndiyathandaza ngoba ndiyazazi ndikho safe, abantwana basekhe bandivukele. You waited upon the Lord. Waited upon the Lord. Oh, babe sebemkhulula ingubo awayincediswa nguyise. Xa kufuneka lifezekile iphupha lakho, uzatshintsha-tshintsha ingubo. Uzatshintsha-tshintsha ingubo. Awuzohamba ngengubo enye apho. Ucinga wami ingubo. Ngoba kunyanzelekile uyitshintshile ingubo. Noba kufuneke unxibe ingubo yokudukiswa, uzayinxiba ngoba noYesu xa ehamba uhambo lwakhe kwafuneka atshintshe ingubo. Anikho ingubo yokudukiswa, anikho ingubo yokufikelwa ngoba wayehamba uhambo. uYosefu bamkhulula ingubo. Exesha ahambayo bathi kubo sigqibile ngaye. Sake siyibone ke lonto lobhubhi awuphelela phi. Kanti abamazi babamqhubela khona. Now umkile andifuna uthetha ngalento ngoba andiyona behambese ngexesha sithengisiwe. But into endiyaziyo xa efika kwaPotifaro, wafika kwaPotifaro babe sebemnika ingubo, kwathiwa nantsi ingubo yakho. Haleluya. Wafumana ingubo yakhe esibini kwaPotifaro, wanxiba ingubo. Xa enxiba ingubo, the favor of God now yabe seyibonakala. Yasithi uPotifaro qala uzibona islave sikhona apha, kodwa kuneslave esingaqhelekanga. Kuneslave endithi xa ndisijonga sibe nomtsalane. Kuneslave endithi xa ndisibuke ndisibone sithukumisa kusuke kongezeleleke apho sithukumise khona. Nakuneslave esingaqhelekanga phakathi kwezi slave. Wathi uyalala uPotifaro akakwazi ulala because kuneslave esingaqhelekanga. Now ndivumelani ndithi exesha afika kwaPotifaro uye kutraining kwaPotifaro. Ngoba ingxaki ndinaphupha, iphupha lam ndabona izithungu zenu siqubuda kwisithungu sam. Now kumele for me ukuze nyam side ziqubude ndiye kutraining. Sometimes abanye bethu banikezela xa kufikelela ixesha letraining. Sometimes abanye bethu bathi ngincamile Thixo kanti ukwixesha letraining because akakwazi ukuthembela utrayinanga. Akakwazi into abangeke uPotifaro anikele zonke izinto zakhe zilawulwe nguYosefu
It's because uYosef ukutshelile usazawulawula iphutha yonke. Na ufuneka ufunde Yosef ngoba ulawulo kanjani. Utshengile. It was phatha izinto. Wathi ukuziphatha wabona ukusengezeleleka. Now which means i-training yakhe ihamba kakuhle. Because apha yakhona kukhona isihlalo esimlindileyo. Ngoba kukhona iphupha. Ingxaki andihambi nje njengomuntu ongenaphupha. Ndazibona izithuku zenza inkuluta. Esam isithuku siningi. Xa into endingasuyenza ukuphikisana nani. Kodwa nizayibona isenzeka le nto. Ngoba ndisho ndazibona. Those who are waiting, they shall be renewed. Jesus. Amaxesha amaninzi xa ulindile uba yibharu. Xa ulindile uyazibona nawe uyashiyeka ngani. Utsala nzima. Ulindile. Abanye bazekwe bazokubuza bathi le nto yakho yoba straight yophila ngcwele ekuncedeni kwenu. Awuphangela unamali unanto. If unozifumanela igriza apha around, you're so right. But it's living. Are you waiting in the Lord? Because bazanakunceda isishumayelo kokoko.